Takam Mising réngamém kumríksudung, silo ngolu TMPK, MMK, TMMK, Jonai Modum Kébangké dakgurki silo ngolu bazar nagori sobako ngolu bangka ngolu, bangké bangké ngolu college school lo ngolu poyir abbom goglíkka, bangké bangké college school lo ngolu poyir suné, poyir sula duné ngolu oté omo bíro bírmangém goglíkka, angu angu organization lokké ngolu ménggésunamém goglíkka, police prokhakoném goglíkka, ngolu kinné pané Jonai sé araso digo duji bulum goglíkka. Silo ngolu kébaso sémmopé rusékta ngolu drugs birodhi, drugs ém lapu mopu sunam légangé ngolu coordination committee ko balentung, édé coordination committee dé apéné longo kídído, takam dolu dolu lo, érang éralo sé drugs ém kapé ngolu réngam arasokké ngolu lapu sulayen, démbiné ngolu rusékko silo ngolu dutak, aru drugs koné sé ngolu Jonai arasokké ngolu lupadung, nolu drugs dém kogela érangém turla dubo émna ménam dém silo pakké mépakto. Nolu drugs dém kogela, ngo om, aom mangém nolu poraila ainé tanipé banmo émnam dém mépakto. Nolu aika aom mangém banmoye kintu nok drugs dém kogela, kintu ngolukké sapí lamadopé, kípí lamadopé, kintu aom mangé aimané tanipé ingabdung. Supak drugs ém tíla Jonai sé dopso tísongé baridung, aike éralo bulu attarém mosila léla tokumabong. Démbiné poribek poristhiti ko Jonai sé sristi dung. Dok légangé takam Mising réngamém lupadung. Sé drugs ém ngolu apéné longo kídído kapé ngolu mopu supayen. Dok légangé takam ané abo, takam dolu dolu lokké ngolukké angé bírangé, oté omo bírangé kinsu pasuné édíko duji, poriné opé édíko duji, kinné pané opé édíko duji ngolu léko lakkola sé drugs ém ngolu sé réngam arasokké mopu supaye kímamlo sé réngam sé ainé réngam kopé ngolu ilamaye. Dok légangé drugs koné kídídém bulu ngolu lupado, nolu surrender to, nolum homoyém bitak, nolum 15 din, 20 din kopé nolum homoyém bitak, 20 din arado nolu surrender mamílo. Kintu ngolu nolu kapé alígém líkpanam maji ngolu líkye. Silo anna bom sin lupado. Ngok mébom sunam aodéla omodé matric aru higher secondary do ainé number ém patak. Ainé college, university lo admission ibitak. Dok légapé ngolu airupé aseng ase líkla ngolu tolíkdu. Kintu no annabu kísapé no méngkala kangkítok, ngok ainé college university lok admission binam ngok aodéla omodé room aralo etkup sugela ajon lédílo drugs ém tíla duné dé agom dém silo no méto. College gídak émna éralokké lusugela ukum nokké gílenna ngok aodéla omodé okolai ajon room no gíyanggela drugs ém tíla duné édé agom dém silo ménané adi airé píngadu. Ékímamílo réngam sé pupo jarponé réngampé imaye. Drugs bepari kídídém lékoda lupadung. 20 din araso nolum homoyém bitak, sé 20 din araso nolu surrender mamílo, nolu lupa sumamílo sopé gíyala nolu surrender mabong silopakké ngolu, édé age dém germabong émna silopakké no pesula nolu imamílo kintu apéné longo kídído nolu kapin alagém payeji nolu ansula dulangka émna nolu kolopé lupadung. 100% true, 100% true. Okay, learning how to cope with stress and relax without drugs. এতিয়া বহুত মানুহ আছে obsessive compulsive disorder বুলি, মানে একদম পাহৰিব খোজো কিন্তু মই নোৱাৰো, মানে মোৰ বেমাৰ আছে, মোৰ বেমাৰ আছে, মানে মোৰ গেছ হৈছে, মোৰ এনে বেমাৰ আছে, মানে মোৰ ইয়ে হয়। These are some obsessive compulsive disorder. আৰু মই আগতে সকলো ৰাইজৰ ইয়াতে আছে, there is a department of medical science known as psychiatry. Psychiatry is a subject, post graduate subject, 3 বছৰৰ পিছত। সেই ছাবজেক্টটো অকল পাগল মানুহক ডিল নকৰে। It deals with all persons who are mentally disturbed. So mentally disturbed মানুহবোৰ কোনবোৰ হয়? মই যেনেকে obsessive compulsive disorder, কোনোবাই সদায় মানে গৈ পিনি গেছটো অফ কৰি থাকে, মানে এনি টাইম গেছটো মানে অফ কৰিলো নে নাই, মাতৃসকলে 6-7 বাৰ মান গেছটো অফ কৰে, আকৌ মানে মেইন দৰ্জাটো বন্ধ কৰিলো নে নাই, সেইটো মানে চাই থাকে। 10 বাৰ মান গেছটো আকৌ লক কৰে, আকৌ হাতটো 10 মিনিটলৈকে ধুই থাকে। So this is a mania, obsessive compulsive disorder. Exactly. সদায় মোৰ বেমাৰ আছে, মোৰ গেছ আছে, মোৰ মানে কিবা এটা হৈছে, তেনেকুৱা ধৰণৰ ভাবাটো, it is a mental stress, it is a mental disease. And all mental disease are not counted as a পাগল। আজি আমি ইমানেই ষ্ট্ৰেছফুল লাইফ এটাত গৈছো যে মানে whenever you feel depressed, you should go to a psychiatric counselor.